seru. Nah, bocap minion versinya kece sekali, poppernya warnanya abu-abu ya guys ya. Sudah full CNC bocap minion guys. Terus sudah ada power plenumnya, sudah ada regunya juga, sudah ada serombong larasnya. Terus ini sudah ada karetnya loh guys. Keren, tinggal ngepakai ya. Ini untuk tabunya ini 300 cc. Jadi cuman stoknya satu, kita kasih harga sangat fantastis di Desember seru. Ya ini cukup di 4.200.000 rupiah. Hanya satu, langsung di screenshot, langsung di order ya guys. Nanti kehabisan. Wassalamualaikum.